Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah, amma ba'du. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني برحمتك يا أرحم الراحمين. أصحاب الفضيلة والكرامة, Semoljah sedajah alim ulama, sedajah asatid, sedajah habaib, sedajah tokoh masyarakat, sebadan kaula muljaakin, wabil khusus sahibul fadilah wal karamah Ki Haji Mukhlis Takhir sareng sahibul fadilah Kiai Saifullah sareng sahibul fadilah Kiai Haji Nasrullah sareng sahibul fadilah Ustadz Mursyid sareng sahibul fadilah Ustadz Zahrawi sareng sedajah alim ulama, sedajah tokoh masyarakat, sebadan kaulah tak bisa sebut situng persitung asmanah tanpa ngurangin rasa hormat. Sareng sedajah bapak-bapak, ibu-ibu, ale-ale, sedajah jamaah anggota Majelis Ta'lim wa Dzikri Dzikrul Ghafilin, sareng ale-ale santreh Madrasah Sabilul Muttaqin, sareng sedajah hadirin hadirat, semoga-moga tetap paringin rahmat sareng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Badan kaulah nang Kak Dinto sebenera tak pate patot engki polanah sepertama engki sebenera banyak selebih ahli, banyak selebih patot dari badan kaulah nang majelis Kak Dinto. Contohnya seperti kiai-kiai gelak seeksekutakin. Engki ken polanah sarang tuan rumah Kak Dinto pakon maju, pakon neku mik, kiken kulla dal mengadal keadaan ka. Semakin acara Kak Dinto, acara peringatan Isra wal Mi'raj, tangki. Semakin Kak Dinto alhamdulillah cek tepaang de petolekor Rejab malam Senin. Isra Mi'raj Kak Dinto, kedetin Isra Mi'raj Kak Dinto, dabana ulama Kak Dinto tepak ke malam Senin. Beda juga saat buakin malam Sabtu. Kiken kula ngalak malam Senin saus, polan semakin tepak malam Senin. Mon sama mana acaran tepak malam Sabtu, ki ngalak semalam Sabtu. Alhamdulillah, badan kaula sareng panjenengan kumpulake nang Kak Dinto kebai peringatan Isra Mi'raj. Peringatan Isra Mi'raj Kak Dinto, bapak-bapak, ibu-ibu, penting. Apa-apa mek penting? Salah situng pentingnya Kak Dinto engki kebai mekuat iman badan kaulah sareng panjenengan. Male enga, male oning kadinapah lambek kedadianah bahwa salat Kak Dinto mek bisa beda salat lemak bekto. Asal sholat Kak Dinto seket bekto, seket sholatan dan lain-lain. Orang-orang Mekah lambat dapat zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Kak Dinto tak percaya bahwa Rasulullah Kak Dinto toman berjalan malam dari Mekah de Baitul Maqdis. Kak Dinto tak percaya. Polanya biasanya perjalanan Kak Dinto ditempuh selama sebulan. Pas Rasulullah adebu bahwa perjalanan Kak Dinto neng semalam, jadi tak percaya. Tak percaya. Kak Dinto
semuanya banyak tak percaya kadin toh sepercaya kadin toh namung Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Makanya Sayyidina Abu Bakar kadin toh juluki As-Siddiq. Apa-apa? As-Siddiq kadin toh polana abenderakin dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Polana hanya Sayyidina Abu Bakar si abenderakin tepak kadin toh. Makanya beliau kadin toh oleh julukan As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Lah kadin toh menabi menurut orang Mekah kadin toh mustahil. Dari Mekah ke Baitul Maqdis kadin toh ditempuh selama situng malam kadin toh mustahil. Jengnya mana mukjizat, menabi mukjizat kadin toh biasana tak masuk akal. Dabun orang Mekah mustahil. Tapi ternyata sareng Allah Subhanahu wa taala neng zaman semangken kadin toh diberi bukti bahwa Isra Mi'raj kadin toh betul-betul mungkin. Betul-betul bisa terjadi. Beda mangken dalil neng zaman semangken. Napa dalilah? Bahwa kadin toh badana pesawat terbang. Menabi zaman semangkin kadin toh mon seumpamana beda orang ngocak bahwa beda sengkok mangkat dari Mekah da Baitul Maqdis selama semalam neka mesti percaya. Polana semakin lebih ada pesawat. Oning pesawat terbang ki. Oning. Kan ngetelain ki. Ngetelak dari baba. Biasa namun tapak ini kini engkis biasa namun tepese ke pesawat terbang ya. Pesawat terbang minta apa senah. Ongku nengki. Nah, beda sedak naik nang kinto. Banyak. Nah, naik. Engki gula pada nggak naik ke lambat. Tak masuk akal. Padahal tak kira ekeding. Make latu tak kira ekeding. Make ekeding tak kira meripese. Nekah. Jadi pesawat terbang semakin nekah merupakan suatu bukti bahwa mukjizat lambak kadisa betul-betul nyata. Hanya saja kalau orang Mekah bek lambeeng nekah tak depa. Jadi Islam kadin itu lebih maju 1400 tahun. Islam lambak lah debu bahwa bisa terjadi dari Mekah ke Baitul Maqdis semalam, sedangkan orang Mekah debu tak bisa. Mereka menunjukkan bahwa Islam kadin itu lebih maju. Rasulullah ngangkui napanya mana? Ngangkui buruk, tangki buruk istilahnya buruk kadin itu. Buruk kadin itu jenis darah. Menabi asmanah seetompak bi Rasulullah kadin itu asmanah al-jarud. Dah pun sebagian ulama. Cek kenapa jenis mobil mereka beda Toyota, beda Avanza, beda ila akhirih. Neka jenis buruk, neka asmanah saya tompak bi Rasulullah neka al-jarud. Jadi benenya mana saya tompak buruk bener, beda nyama khusus neka al-jarud. Ken jenis sejenis buruk. Nah, sekadin toh. Kimantar kaulah sareng sedajah, kaulah sareng panjenengan sedajah, bila bisa ngolatin nang swarga saanya buruk kadin toh engki. Amin. Terus nyoba kebayan apa? Menandi kebayan apa? Kebayan malmingan. Hah? Menakan angoda kebayan malmingan, menakan angoda. Jadi sekadin toh. Jadi baaben kaula sareng panjenengan sangat disayangkan bahwa semangken kadin toh menabi orang beda sengeding karomah, kadang beda sengeding mukjizah, kadang tak percaya. Sumpah beda saat cerita bahwa wali kadin to ngabar, wali kadin to ajalan nang atas aing, kadin to tak percaya. Yang kebai cerita hayalan. Lemon kaula sareng panjenengan tak percaya karomah mukjizat, kaula sareng panjenengan kadin to pada primitif kadi orang Mekah belambeeng. Orang Mekah kadin to tak percaya. Tapi ternyata di masa depan oleh Allah dibuktikan bahwa ternyata bisa dari Mekah ke Baitul Maqdis selama semalam.
Teti Nabi kaula sareng panjenengan mereng karomat, mereng mukjizat, sesekian tak masuk akal, ngereng tak napa percayain. Siapa tahu ken akal baaben, pikiran baaben kita depak. Akan terbukti besok di zaman yang akan datang. Sekak dinto. Teti tugas badan kaula sareng panjenengan menabi mereng karoma, mereng mukjizat. Kadin tuh cukup percayain. Menabi kiai hana cukup percayain. Katih cerita sampun disebutakin dari Syekhona Muhammad Khalil Bangkalan. Kadin tuh Syekhona Khalil kadin tuh banyak mukjizat. Karomana. Menabi mukjizat kadin tuh kebai nabi sareng rasul, menabi karoma kadin tuh kebai wali. Toman nang situng waktu kadinto nang Bengkalan lambe nang zaman lambe kadinto toman bede maleng kadinto cek melarat tuh saya tangkap polisi le langkat tangan le menyerang seangkat tangan nih ke bene penjahat polisi nane ke seangkat tangan le tak bisa nih ke polisi nane ke tak bisa akhir mator de Syekhona Khalil Syekhona Khalil, Kak Dintoh beda maleng Syekhona Khalil. Beda maleng Kak Dintoh tak lembi saya tangkep. Tore napa? Napa beri tuan apa beri napa neka male maleng neka bisa saya tangkep. Ongki, dah pun Syekhona Khalil. Pas rong Syekhona Khalil nyoro kesantren nah kebai ngala urus Kak Dintoh cepon nang buku nah cepon nang keterangan agak dintoh obat kebai mencret jadi beda polisi tero nang ke pemaleng di Syekhona Khalil beri obat kebai mencret ngon secara akal nih kan tak masuk akal lagi masuk akal na benten masuk sebenarnya kan tak masuk kudu sok pemasuk aki bi sampeyan jeng Syekhona Khalil nih kesadadu percayain saos ternyata kadin apa yenom sareng polisi kadin to yenom polisi lah pada tak mantep dedek Syekhona Khalil jeng sengkok teronang ke pemaleng pah beri obat ke bayi mencret ke bayi malai murus anak-anak akhirnya kita tapi enom jeng nyaman kiai sam'an wa ta'ata le kesokan Allah panang tengah jalan ini pas polisi kayak tabu pah antar ke songai pah nemu maling pah itu mau nang songai maling le neka bareng saya tak masuk akal neka tapi ternyata terjadi ongku nah kadik neka kadin cerita wali cerita nano bahwa seketelatin tidak masuk akal neka baabean mereng saus mereng terus kelakoin ketika dinto beda boleh cerita nah Habib Soleh Tanggul oning tanggi Habib Soleh Tanggul kadinto Habib Soleh Tanggul kadinto nang Jember kadinto debuna Habib Soleh kadinto tuan Habib Soleh kadinto mantih cek manti nasara tuan Habib Soleh debuna sebagian ulama mantina tuan Habib Soleh Tanggul lebih lekas daripada petir daripada kelap petir kan lekas jendor dari atas ke bawah nih kecil lekas mantina Tuhan Habib Soleh Tanggul ini lebih lekas daripada petir saya turun dari langit ke bumi dari cek mantina lekadin toh nang situng waktu beda orang beda orang nekah bini nekah melarat searem pas mator dah Habib Soleh Tanggul Habib Soleh mator Kak Dinto rajin kaulah neka melarat serembi taklam keluar lah neka pas bi Habib Soleh pakon
soro ngumpulakin PC. PC 500-an kata, PC ning keriningan, PC krecek. Nah, mon bahasa konan PC krecek. Tak pati oning bahasa kon kula. Termasuk ki ngode polan. Jadi kula maneka mon acara mah kadang pakai ebor campur bahasa Indonesia kula. Polan tak pati oning bahasa Madura. Termasuk orang kota termasuk. Mewah, mepet sawah. Mepet sabe. Le neka debuna Habib Soleh Tanggul pakon ngumpulakin PC krecek. PC krecek pah sabe nang debede. Omplong, bener omplong. Sabe nang omplong neka pakon soro pemunyi nang sedieng orang rembi neka. Le neka pan peguli, pan pemunyi neka pas langsung keluar jendor. Dak ki mau nyen lagi. Jendar ngene iki. Tahun iki ya kula. Kadi mau nyen bom nuklir kadi. Pokong pah keluar nika. Pah keluar nika pah tegerjet kebing. Napa hubungan nah PC nang dalam omplong sareng keluar nak kena beji. Tadek sangerteh. Gila pada benano, kadi gila Syekhona Holil kisah. Napa hubungan nangkep maling sarang obat mencret. Pada tadi ngerti. Nah kena gini pana bahas mencret pah gila kapi nah kena gini. Tak ngerti kecuali ceret mencret nah kena gini. Leneka ternyata pan periksanin de Habib Soleh apa nih kak? Ada gimana seneka Habib Soleh? Me pas panai beri pas saya cek neka, me pas tuli keluar. Lah iya, cekin cak Madura. Lah iya, jeng nyaman manusia kapiri lebur pese. Jadi mau ngeding mau nyana pese, langsung turi terus keluar. Nah, sekadin betul. Ki sampean coba nyoba ki. Tak kira manti mon sampean neka. Sanggukin ngamen bagi sampean. Jadi sekadin toh. Jadi kenapa saya dibawakin sarang ulama, sarang kadin toh ngereng percayain saus, walaupun ketelahatina kadin toh tak masuk akal. Debuna Syekh Amriti, idil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Seongkun anak kanak ngodah riyah sesuai dengan i'tiqad. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Saben-saben orang saya tak i'tiqad, saya tak percaya, maka tak kira oleh manfaat. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Contohnya katin apa? Contohnya katin nikah. Seumpama kaula sareng panjenengan aga duwe guru. Guru kaula sareng panjenengan Kak Din toh merupakan wali kutub seumpama. Wali kutub Kak Din toh wali sejak raja. Kaula sareng panjenengan aga duwe wali kutub kentape kaula sareng panjenengan iki ketanding i'tiqad sekali. Tak percaya. Guru kaula iena akin, ernda akin. Makin le derajat raja pah yang kepena nang atin. Le neka tak kira oleh brokana. Wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Orang saya tak i'tiqad, saya tak percaya, tak kira oleh manfaat. Walaupun gelak guru kadisah merupakan wali kutub, wali sejak raja. Terbalik ke menabi seumpama kau sareng panjenengan aga duwe guru ki, aga duwe guru. Ken tapi guru nenekah enak. Guru Kak Dinto ternyata tandi derajat. Ken badan kau sareng panjenengan Kak Dinto ikut cek rajana. Kak Dinto tetap oleh manfaat oleh barokah seraja. Contohnya katin apa? Contohnya katin lambak nang zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kak Dinto banyak rengoreng. Tangki contohnya utama Abu Lahab. Abu Lahab Kak Dinto paman Rasulullah. Tangki Abu Lahab Kak Dinto paman Rasulullah. Sebelaan sareng Rasulullah. Kak Dinto ternyata tak oleh barokah Rasulullah.
Abu Lahab Kak Adin to paman Rasulullah. Seandi bela semak ternyata tak oleh barokah. Anapa mek Kak Adin to? Padahal alung polong resa are. Kak Adin to amarga Abu Lahab Kak Adin to tak ikut Rasulullah. Tak ngangkep bahwa mereka adalah utusan Allah. Tak ngangkep bahwa Rasulullah Kak Adin to orang raja. Kentape hanya dianggap sebagai anak yatim. Anak yatim Abu Talib, yatim Abi Talib. Amarga Kak Adin to pas Abu Lahab walaupun semak sareng Rasulullah, Kak Adin to tetap tak oleh barokah Rasulullah. Nah, Kak Adin to marga napa? Benekin marga Rasulullah kekurangan barokah sehingga orang nang sedih nikah pas kekurangan barokah enten. Ken pola na Abu Lahab Kak Adin to korang iktikad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Les Kak Adin. Ken tapi walaupun Abu Lahab Kak Adin toh tak masuk Islam, beden kau le sarang panjenengan kudu bedah minimal bedah sisi ahormatin beliau, polanya beliau Kak Adin toh menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai sebagian ulama tangki nekah marga ngormatin Rasulullah. Menabi mau surat tabat yada Abi Lahab wa tab. Nekah tak kajet her. Tabat yada Abi Lahab wa tab. Tadi pan tabat yada pah Abi Lahab nekah pah pakeni suarana. Tabat yada Abi Lahab wa tab. Amarga napa? Amarga Kak Adin toh esenah istilahnya tabat yada Abi Lahab Kak Adin. Tabat yada Abi Lahab. Tabat celaka yada Abi Lahab dua tanang Abi Lahab. Kak Adin toh menabi artinya. Jadi istilahnya beda napa ki sisi menghinalah da Abu Lahab. Pola na menghormatin Rasulullah sebagian ulama menabi mau surat tabat yada Abi Lahab Kak Adin toh kadang pakai ini suara. Tabat yada Abi Lahab wa tab marane ka pada pah napanya mana pakai aja. Kak Adin to napa? Kak Adin to ken menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali kita. Oh, dapat lagi magila. Dabuna Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Kak Adin to Habib Zain Kak Adin to mangken badadang Madinah manabi. Dijuluki Al-Faqih. Orang si betul-betul alim fikih. Sarang Rasulullah. Kak Adin to Rasulullah sa juluki Al-Faqih. Tadi beda orang sa mempeh tepangki sarang Rasulullah. Ya Rasulullah, manil faqihul an ya Rasulullah. Pasayara orang si betul-betul alim fikih semakin Rasulullah. Dapun Rasulullah ka orang kadisa waladi Zain. Tanganak Zain. Keturunan Rasulullah Habib Zain. Habib Zain bin Ibrahim bin Smith bin Sumaid aslin Sumaid mangken kapah Smith pah kadiknya magaul tangki bin Smith kadin to dawuh beliau ma khasira ahadun bihusnidzan wa in akhta ma khasira ahadun bihusnidzan orang sehusnudzon sebagus penyana ada orang lain tak kira rogi. Walaupun orang gelak rusala, walaupun gelak orang rusala, walaupun gelak orang rusala, iulangi itu kali. Wa in akhta. Artinya kenapa? Seumpama badan kaula Kak Adin tuh husnudzon, dak ternyata kaula. Husnudzon, bagus penyana. Nyangka bahwa orang gelak Kak disesai. Nyangka bahwa gelak orang kadi sebener tapi ternyata tidak sesuai sareng prasangka akhto salah lopot Kak Adin tak kira rogi tetap oleh keutamaan husnudzon. Sebaliknya menabi orang suudzon Kak Adin toh walaupun bener orang suudzon Kak Adin toh walaupun bener Kak Adin toh tak untung tapi oleh kerugian nah dari suudzon kelakas.
Makanya dawuh Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, ma khasira ahadun bihusnidzan wa in akhta wa in akhta wa in akhta. Sekadin toh. On. Mangkena balida cerita Isra wal Mi'raj pole. Nalaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadin tonai da atas iki da Sidratul Muntaha. Kadin toh sareng Allah Subhanahu wa taala kadin toh wajibakin bejeng seket kalih. Tangki. Mana binang kitab derdir seket kalih tangki. Wajibaki bejeng seket kalih. Tapi ternyata tepangki nang langi ke-6 sareng Nabi Musa alaihi salam kadin toh cepon dan kaula sareng panjenengan kadin toh tak kira kuat gebay alokakin seket bejengan. Ongku napa punten? Ongku tak kuat ki. Nekak lemak bejengan leke kadang ngodok ki. Semakin neka kula tekerjat ki naren. Beda salat anyar. Beda salat anyarnya mana salat subha. Beda salat anyarnya mana salat subha. Jadi beda nak kana neka ngodok sopu kisah ngara tak tangin apa dek kim. Sopu asolat tekol belu. Apa jang apa kakek? Apa jang subha? Lah, apa subha aja? Bajang sopu neng waktu na duha. Jadi nyaman bajang subha. Leji tak lebur ki ya. Pas solat ke-6. Pas subha. Lah neka badan kaula saos napa nyaman lemak neka lepah lampong ngodok tangki. Apalagi seket boleh. Lah kak dintoh sareng Nabi Musa cepon seronyoon pole da Allah pakon makorang. Kak dinto beden kaula sareng panjenengan jangan sampai salah sangka bahwa Nabi Muhammad kak dinto tak oning bahwa umatnya kak dinto tak kuat. Nabi Muhammad kak dinto oning darah bahwa beden kaula sareng panjenengannya tak kira kuat. Oning. Jeng Nabi Muhammad nekah nabi dan beden kaula. Istilahnya Nabi Muhammad kak dinto orang sepo. Nabi Musa kak dinto menjadi. Orang sepo sarang menjadi ki oning sarang putra. Ki oningan orang sepo tangki. Kadin toh ki oning Nabi Muhammad bahwa badan kau lah sarang panjenengan kadin tak kira kuat. Hanya saja anak apa mepas ali belih mepas tak dari ada kadin toh pas langsung nyon ke Allah Subhanahu wa taala. Kadin toh salah situng hikmah kadin toh pas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngolatin Allah pan berempan kalih. Menabi nang karo sekalian dere. Menabi nang karo sekalian pas umpama pas nyon langsung pas napa nyamanah langsung pas nyon diskon nyon kortingan male salat seket beda dilema kadinto namung ngolatin sekalian da Allah Subhanahu wa taala. Kentai pas ali bali sangang kalih akhir Rasulullah kadin to ngalatin Allah li balian. Kadin to salah situng hikmah. Kadin to ada bener Maulana Habib Lutfi sekadin to. Jadi bukannya Nabi Muhammad kadin to tak oning dek keadaan umat deh punten. Nabi Muhammad kadin to sebagai reng sepona baaben lebih oning dek keadaan badan kau lah sareng panjenengan daripada Nabi Musa. Hanya saja Kak Dinto gila hikmah. Pas akhirnya Rasulullah Kak Dinto ngolatin Allah Subhanahu wa taala ali bali. Nah, termasuk seoleh untung Kak neng Kak Dinto, oleh je benyang keuntungan Kak Dinto Nabi Musa alaihi salam. Polan Nabi Musa Kak Dinto selesarin Allah Subhanahu selesarin Nabi Muhammad ngadep da Allah Kak Dinto pas langsung tepangki sareng Nabi Musa. Pas Nabi Musa oleh kecipratan cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana dawuh Habib Lutfi paling bejer-bejerna santren yang sering panggil sareng guruna. Polana pas kening enur malolo ali balia. Kadinto. Terus cepon tepak neng Mi'raj kadinto, Mi'raj ila Sidratil Muntaha.
Kadin toh sirat tahiyat, sirat tahiyat kadin toh bedah nang tepak Mi'raj. Ede buakin nang sitong kitab bahwa tepak Mi'raj kadisa, tepak naik Rasulullah naik, kadin toh Rasulullah paringin ilham sareng Allah male maos at-tahiyyatu lillah was-shalawatut thayyibat. Engki at-tahiyyatu lillah was-shalawatut thayyibat. Maos tahiyat. Terus sareng Allah Subhanahu wa taala jawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi Allah taala jawab sekadin toh. At-tahiyyatu lillah, penghormatan kadin toh kebai Allah Subhanahu wa taala. Terus sareng Allah Subhanahu wa taala jawab assalamu alayka ayyuhan nabi. Keselamatan kebai kakeh ayyuhan nabi he enga nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus sareng Nabi Muhammad kadin toh moci Allah boleh, adua boleh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Keselamatan kebaibatan kaulah sarang kebula kaulah saja saya pada soleh. Terus selesai kadin toh malaikat Jibril sarang malaikat kadin toh pak adabu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi sirat salawat, sirat tahiyat, kadisah, epontud dari Isra, dari Mi'raj kadin. Dari Mi'raj kadin. Ki mumpung abahas salat, kadin toh abahas tahiyat ki buru, neka badan kaulah anyampe yakinah situng faidah. Saya buakin sarang Habib Lutfi bin Yahya mumpung abahas tahiyat ki buru kasa. Neka beliau Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan kadin to ketua Tariqah Jam'iyah Ahli Tariqah Al-Mu'tabarah An-Nahdiyah. Jadi dikepalai, diketuai oleh beliau nang Indonesia. Orang raja Habib Lutfi bin Yahya kadin to. Kadin toh beliau riwayat akin dari Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik. Oneng Habib Abu Bakar As-Segaf ki. Beda fotona nang dalam Ustadz Mursyid. Fotona Habib Abu Bakar As-Segaf. Insyaallah menabi sampean neku HP sering ngolatin. Kadin toh fotona Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik. Kadin toh Abu Bakar As-Segaf Gresik neka cepon toman khalwat apar sepen selama 15 tahun. Selama 15 tahun neka tak temu orang, tak temu napa. Selama 15 tahun. Semakin Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik kadin toh akeduin kompoi nyaman Habib Abu Bakar juga. Badan nganjuk neka Jawa Timur, Semak Kediri. Kadin tocukan makan ki ibadah Habib Abu Bakar As-Segaf nih kak. Sekompoyah. Habib Bakar, istilah Habib Bakar As-Segaf. Neka akhol wajukan, apar sepen jukan selama 14 tahun. Para pada bi embana. Tak bengal pada sarang embana. Jadi nyalep kacik didi 14 tahun. Para nyalep. Panjenengan manabi seumpaman tada nganjuk. Kan itu nyare Habib Bakar As-Segaf. Kan itu wali banyak senyak seakin kan itu wali. Kiai Bengkalan kan itu hormat dak beliau. Kan itu akhulwat selama 14 tahun. 14 tahun tak temu manusia kira-kiran nang kamar ketibi ke seorang. Menabi semakin pada akhulwat tangki. Ken tapi nagu HP man semakin. Takwar keluar. Pokok jaringan cas-casan kisah beda make 20 tahun insyaallah kuat. Engki kuat ki. Kuat seni kene kuat. Kuat.
Make 20 tahun 50 tahun kor jaringan beda apalagi ngangkui wifi tangki. Pah beda cas-casan kuat kor 50 tahun. Lah kadin toh Habib Dabuna Habib Abu Bakar As-Segaf Gresik kadin toh al khusyuk fi thalathati mawadi'. Menabi khusyuk nang dalam salat kadin toh ben nang telok kenengan. Artena menabi tak mungkin khusyuk nang sedejana salat. Ki biasanya kan mon orang as-salat ni melarat sa khusyuk tangki. Ki pura salat Allahu Akbar langsung bareng saya sebelum ada ekengak ni langsung ekengak. Engki. Allah sebelum apa jeng tak engak cek berdeur nang depor. Allahu Akbar langsung engak cek berde ko ajam nang depor. Engki. Engki napa engki? Oh. Jangan reng-oreng cengken ebri pelian engki napa engki? Engki jawab engki. Tak beri benek engki napa punten. Le kadin toh melarat saho soalangar. Melarat saho soal kadin toh menabi dan kaula sareng panjenengan kadin tak bisa khusyuk selama sedejana salat. Kadin toh debun Habib Abu Bakar As-Segaf kadin toh cukup khusyuk nang telak kenangan saos. Al khusyuk fi thalathati mawadi'. Sepertama kadin toh nalaikanah takbiratul ihram. Allahu Akbar. Tepak Allah Kak Disah lakar betul-betul sadar bahwa beten kaula sareng panjenengan Kak Dintoh ngadep da Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lakar ngadep, lakar menghayati, lakar sadar bahwa baaban Kak Dintoh bakal ngadep da Allah Subhanahu wa taala. Tepak takbir pertama tangki. Sekedua Kak Dintoh enalekanah maos Fatihah. Nalaikana maos Fatihah nang lafat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Kak Dinto maknanya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Kak Dinto betul-betul diresapi. Iyyaka namung dak panjenengan Gusti Allah na'budu nyembah beten kaula sadaja. Wa iyyaka ben namung dak panjenengan Gusti Allah nasta'in nyon tolong kaula sadaja. Kak Dinto betul-betul diresapi maknanya. Saya terakhir Kak Dintoh nang lafaz tahiyat gela. Nang tahiyat gela nang lafaz asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyaksen badan kaulah bahwa seongkunah tada pangeran sehak esempe angin Allah Subhanahu wa taala. Banyak sen badan kaulah bahwa songkun Nabi Muhammad Ka'adinto adalah utusan Allah. Le tepak nang telok Ka'adinto. Baabaan betul-betul menghayati, betul-betul meresapi maknana. Ka'adinto insyaallah sudah mencukupi dari khusyuk sedejana salat. Menabi tak bisa khusyuk nang sedejana salat, cukup khusyuk nang telok kenangan Kak Disah. Nah apaan? Pertama takbir, sekedua tepak maos Fatihah nang lafat napa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seketelo tepak tahiyat, tepak nang lafat napa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gelak kasah manabi saya baca sarang malaikat Jibril, sarang malaikat selain kadisah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nekah manabi saya mau sarang malaikat Jibril. Kalau senapa semakin. Pon lepara sejam mana kaki? Le seterakhir neka ngereng badan kaulah sarang panjenengan, kaulah ngajak badan kaulah tibi sarang panjenengan as-salawat da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anekah
sering kesalahan menabi orang-orang Indonesia. Kadin toh menabi pada pemausan salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Kadin toh jawab bane sallu alaihi. Jawab bane sallu alaihi. Menabi sallu alaihi kadin toh tere. Kadin toh tak mau salawat dak Rasulullah. Kentapeh ngajak orang lain asalawat dak Rasulullah. Sallu asalawat kake kapi alaihi ing atase Rasulullah. Kadin to tak mau salawat kadin to. Jadi menabi orang nek kesalahan kentape lumrah. Jadi menabi beda orang mau salawat tangki mau salawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad sallu ala nabi Muhammad. Kadin to jawab sampean Allahumma sholli wa sallim alaih wa sallallahu alaih sallallahu wasallam alaih wa selain. Sepenting cak sallu alaih jawab. Polana sallu alaih kadin to bani termasuk salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ki kadin nekah. Sae ki buruk hadisa menabi suarane pekajah sae. Polana anti fadilat hibi. Nah, sekadin toh apalagi semakin kadin toh ki bulan Recep ki nyaranyar bulan Recep para lastari ya. Kadin toh debun sebagian ulama perpindahan nur Nabi Muhammad dari Sayyid Abdullah dari Abanah pindah ke Siti Aminah kadin toh tepak tanggal 10 Recep malam Jumat. Tanggal 10 Recep malam Jumat. Jadi intiqalun nur al-Muhammadi. Berdasar ada buakin bahwa kadin toh wiladatun nur al-Muhammadi. Perpindahan nurah Nabi Muhammad dari Sayyid Abdullah Abanah dak Siti Aminah engki kan pindah asalah nur Nabi Muhammad kadin toh berenang Nabi Adam. Terus pindah ke bebe, akhirnya pindah ke Abanah, ke Sayyid Abdullah. Terus lasarena kadin toh nang tanggal 10 Recep malam Jumat, kadin toh pindah ke Siti Aminah. Pas ngandung, napa istilah abuput ki? Abuput Rasulullah. Kadin toh tanggal senapa? Tanggal 10 Recep malam Jumat. Mangkana menabi di asrokolan kadin toh anapa me esabeng me malam Jumat bene hari Senin padahal Rasulullah lahir hari Senin. Apa napa? Pola na intiqalun nur al-Muhammadi, perpindahan nur Nabi Muhammad dari Sayyid Abdullah da Siti Aminah kadin toh tepak malam Jumat tanggal senapa Recep 10. Intiqalun nur al-Muhammadi. Mumpung kadin toki semak sarang 10 Recep ngereng badan kaula sareng panjenengan mau sholawat dak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ale semangat. Kadin to beda cerita dari Imam Nawawi Banten. Nang kitab Tangkihul Qaul kadin to bahwa beda sebagian ulama kadin toh nyeritakeun cepon andi tetangke neka tetangke mursal cak Madura neka mursal ahli bu mabueun neka teu taoning antara beri ben semangken neka tak sadar are Senin are Selasa tak sadar ahli bu mabueun neka nang situng waktu neka sareng ulama neka nasehatin tak kayak dingin beri mau itu tak kayak dingin pokoknya tak masuk sekali de orang sebu mabuan akhirnya wafat orang sebu mabuan kadis wafat terus orang ulama gelak kadisah sana sehatin kadisah amempeh ngolatin orang ki buru sebu mabuan kadisah andi derajat secek tegina kelampina gentong derajat secek tegina keton gak dinto orang alim gak disi keton padahal
tepak semasa dieng Kak Dinto bu mabueun. Kenta pepan wafat sareng Allah Subhanahu wa taala apa beri derajat seraja beri pakaian saya cek genteng. Paitanya akin bimanil tahadhid darajah. Kalaban apa kakek pas bisa oleh derajat secek teginar ya. Pacareta. Orang gelak sewafat kisah nang mempena acareta. Sengkok rito man hadir situng majlis. Debuna gelak ore. Toman hadir situng majlis. Orang saat ceramah gelak ngocak. Sapah orang saya mau sholawat da Rasulullah. Mekaja suarana, ngangkat suarana. Wajabat lahul jannah. Maka pasti swarga bagi orang gelak jua. Akhirnya debuna orang saya mabuk neka. Akhirnya orang alim jia, orang saat ceramah jia mau sholawat da Rasulullah ngangkat suarana, hadirin pada mau sholawat da Rasulullah ngangkat suarana, akhirnya setejeria oleh maghfirah oleh pengepora dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Moga Kak Dintoh lakar catet sarang Allah Subhanahu wa taala kebaikaulah sarang panjenengan. Kak Dintoh moga minimal parengin pangaporah sarang Allah Subhanahu wa taala. Biasana mun semangken neka le jarang reng-oreng nyon sapora jarang. Jarang ki. Mun orang acabis dek kiai beneken anu tak langkong nyon aki sapora kiai da Allah. Beda sengane ka. Sobong ki. Sobong tak langkong Kak Dinto tuwa kebai nyawre notang kadina apa kiai. Biasana saneka ki. Tak langkong neka malay nemu cudu dak kim kiai. Kadi neka biasa mun samangke. Bita sarang Imam Abu Hanifah. Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah kadin to sa itu akin apa ter. Nyon sapawar da Allah to. Enten tak minta mobil Mercedes. Enten. Tak minta bini empak setin ratin enten. Tak minta andi Roma tingkat 5 enten. Nyon sapawar. Ana apa mek seneka? Da bener Imam Abu Hanifah sengko mon oreng kadi sengko ri tak patot selain nyon sepora. Sepo tu selekah da bener Imam Abu Hanifah tu selekah rekan ki banyak tangki. Pas ki nyon selain. Nah, sekali. Teti moga kelaben pemausan sholawat segala Kak Disa Kak Dintoh beden kaula sareng panjenengan saja minimal tu sana saja seporah amin Allahumma amin. Le alek semangat poran lebenan nasi. Amin kading jen anu jen santak kading amin. Ki lemes gila. Kadik neka. Nah, terus sholawat Kak Dintoh selain kebai menyon seporah oleh maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, Kak Dintoh kebai teka hajat dere. Kebai teka hajat. Menabi nang compo Kak Dintoh ben selestarena salat fardhu Kak Dintoh maos sallallahu alaihi Muhammad sebanyak 200 kali. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kak Dintoh paling 3 menit tak sampai Nabi sallallahu alaihi Muhammad. Kak Dintoh oleh ijazah dari Ki An'im Falahuddin. Kak Dintoh mau sholawat seareh neka 1000 kali. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Menabi tak kuat pah langsung 1000 bisa bagi kadi gelek nang compo Kak Disa ben selesai nang salat fardhu mau 200 kali sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad tangki mon 200 kali lemak senapa saja 1000 nek tak anu ki tak menorok salat subha ki mon ben salat subhana nek tak akong pah dadi 1200 nek. Lah nekah insyaallah
hajat napa bain sampean niki insyaallah teka hajat. Amin Allahumma. Cak amin tok kelako iki. Pakai ngalah amin nang hintok tok iki. Nah, oke. Sedaja menabi kita agak duwe jodoh keniatin, tak napa keniatin male agak duwe raji, seratin, saya soleha, saya peraten, ki. Menabi seagak duwe raji, napa hajatnya? Boleh. Dan ini ketahuan nih, lek niatin tibi ki, kula taruh noro kula. Kadik neka. Jadi sedaja hajat sampian ngereng nyoonake ke Allah lewat pelantaran mau sholawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menabi bi sampean teraya malaki nyatore. Kenapa mau sah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sebanyak seibu kalih. Insyaallah hajatah penapa asaos kadin to teka hajat. Kadin to lakar salawat kadin to keberis teka hajat kadin to. Asli kaulah lebenyak napanya manah lebenyak mengalami bahwa salawat kadin to lakar keberis teka hajat kadin to. Badan kaulah toman situng waktu neka hajat tero mali laptop. Oning laptop ki. Menabi pak bapak neka oning laptop punten. Laptop neka serajaan dari HP. Jagen HP neka anang laptop neka epaang. Serajaan. Kau lambat hajat mala laptop neka pas bikula mau sakit salawat. Akhirnya kula neka bisa oleh laptop seargen Pak juta. Neka kulah nang karo mejer 500.000. Kesokan Allah. Jalan macam-macam jalan. Neka lain, neka solawat lain. Neka kulah neka oleh ijazah dari Habib Mahdi Al-Haddar dari apanya mana? Dari Banyuwangi. Karena itu Habib Mahdi Al-Haddar Kak Dintoh cepon sering apangki sareng Nabi Khidir cepon sering apangki sareng Nabi Khidir. Kaula alhamdulillah bisa oleh ijazah dari beliau, ijazah sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kak Dintoh selama Pak Poloare benare Kak Dintoh seibu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kak Dintoh saare Kak Dintoh maos seibu. Jadi selama Pak Poloare maos Pak Polo ibu. Ken tapeh kula nekah ken are 35 menabi tak kaleb ki. Are 35 nekah. Kalau nekah tak kuat. Pak peget. Jadi pas akhirnya ken tapeh tetap oleh laptop nekah tetap oleh. Ken tapeh ki mejar 500. Harganya Pak juta. Kula nekah mikir. Ngaramon kula kena Pak Polowar ini ngarala tak mejer sekali kula nika. Ini Pak pegek pegek nika. Ken lakar cek melartah kebai istiqomah Pak Polowar ini kan cek melarat. Harganya Pak juta napa 3 juta belum atas napa lupain. Kineka. Kula nyoba pole maren neka tak ada Pak Polo. Abek melarat lakar sudah Pak Polo. Mana bisa sampean terong amalaki nujukan nyatoreh tafadhol silakan. Ki Kak Dintoh intina mau sholawat Kak Dintoh tak kira rogi, tak beda rogi nah. Tak ada rogi nama Nabi mau sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ki ampun mungkin Kak Dintoh saos le sejam ki. Iki menabi sebenarnya iki mungkin banyak barang saya tak pernah juga
Beten kaula sebutakin nang ajuna panjenengan sedaya nyon sepora. Pola nang ki kak dintoh nyaman nah. Ki jel nyejel. Kini keni. Ki ngodah. Sebenarnya kak tak patut menabi etoles kiai haji ini kak tak patut. Pola nang kiai ini kebiasaan mau landik raji iki. Lah kula kita raji nih. Oke. Ki nyon sepora menabi banyak kesalahan, menabi banyak kecangkolangan para panjenengan sedaya salabi sapo salabi alem. Hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. آمين الحمد لله رب العالمين حمدا وفي نعمه وكفي زيدا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد الأمين المبعوث رحمة للعالمين صلاة تفرجنا بها عما نحن فيه من أمور ديننا وآخرنا وعلى آله وسلم اللهم اجعلنا جميعا من العلماء العاملين الصالحين المخلصين المنتفعين بعلومهم الصافية قلوبهم المسموعة أقوالهم المقبولين عندك يا الله وعند الناس المتخلقين لأخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم من الخير قربنا وعن الشر بعدنا وعن الإيمان والإسلام الكاملين جميعا توفنا وأنت راض عنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب وطول العمر في الطاعة وتوبة نصوحا قبل الموت حتى الموت وراحة ورحمة عند الموت ورحمة ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا وعليهم في سكرة الموت اللهم خف عن العذاب اللهم خف عن الحساب اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة واجعلنا من سعداء الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة.